CM ayuk lokthung. Bubagra ki, Bubagra ki, Bubagra ayuk. Bharat hapang bai accord sign khaimano twiwi Bubagrano hambai yapharwi swrangsalo TEF ni bwkhaktwi hambai rally khwlaijakha Khumulwng laharo. Tei Khumulwng Nuai Hall nogo kaisa hambai pandabo songchajakha. A salni songchajak pandao manjakha TTAADC hapangni CEM Purno Chandra Jamatia, Chairman Jagadish Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, kwcham MLA Chandrodoi Rupini, EM Rabindra Debbarmano karwibo TEF ni adongrok. Mane chini Bubagra Delhi o thangwi accord sign khaimani bagwi obono chwng tini Maharajno sombordhona rinani bagwi. Oro khe je kormochari simi da tini nongni? Kormochari district, to khai no block, district level joto no khai. Oro khe sudu Khumulwng amchaini simi de na? Na, na, Khumulwng joto district ni block wise khai. Omo khe tini khailai. Abo boroni simi himlai no. Chwng boroni simi thangwi ai main road thangwi chwng o thanai. Nuai o thanai chwng. Aro bathak laini. Aro bathak laini chini program tongnai jaga joto chini CM song khainai ta. Tabuk jora lukurok kwbangma baksa bujiya wng tongnai rok, tamo khe sign wngkha, tamo wngkha, bujilaiya tongmani tei nwng kisa. Tini abo tini no chwng saiman sinai ta chwng sakha hwnkhe chwng abo saimanya kho. Tini aro thangwi jotono kha. Tini kuno VIP rok nongni pandao phainani abo hai rok phuru? Phainai chini CEO, ADC hapangni tongnai, CM sir rok tongnai, EM rok tongnai, chini CEO sir, CLA sir rok tongnai. Chwng teibo kaham khe details sanai. Chwng chini Tiprasa dophani thinang salo hamkhrai tubunani bagwi chini Bubagra je accord khaimani, nirok jotono preamble nukha. Boni bisingtwino kwbangma kok sajaknai tongo, kwbangma chwng samung khaijaknai tongo. Chini kormochari, chini samung tangnairok, chini ADC develop khainai hinkhe chini ADC kormocharirok teibo kaham samung khainani nangnai. Tabuk chwng nugwi phaibo 40 bosor romwi chini ADC ni rang phaiya, nirok joto sio kormocharirok. Taklaini bosoro bo 154 crore rang sok phailiya. Even boroni deputed staff ni nosano 67 crore rang rohorliya state government. Thanai bosoro bo haino 56 crore moto rang maya. Omo hai khe 40 bosorni TTAADC ni itihaso prai 621 crore moto rang maliya. Bo to maya, maya, maya khe phaimani. Hinkhe chwng aswk TTAADC ni itihaso nukmani 2012, 2013 ni aphuru simi si rang kisa borok state approve khaimani sai besi rwjago. Tabukni o bo haino 698 crore si borok approve budget, mane takni budget session o borok budget propose khaibai ADC ni bagwi. Hinkhe thangnai phro si share of taxes, local body total 423 koti borok chwngno rohorkha revised estimate budget o. Tini chwng nukphikha tei 3 crore aro hinkhe less khaiwi phunuk rophio. Hinkhe omo hai khe deprive khaijak tei khaijak tei khaijak tei khaijak phaimani chwng tini Bubagrani netrite boni hunger strike ni bisingtwi chwng accord wngkha 2 tarigo. Omo chini kaisa oitihasik, chini sir song ADC choba khai phaiwi ADC mamani yagulo ang mone khaio, omo no jotoni sai kotor accord Tiprasa ni bagwi. Chwng omo hai success wngya kho, bobo within mane 3 year ni bisingo success wngmani. Kuno violence kwrwi, kuno bulaimani kwrwi, kuno toklaimani kwrwi. Aphuru jorao chini sir song, chini sir Jagadish song aphuru jorao onek mane movement ma khaikha, kwbangma chwng khwnakha ADC gothon hote debo na rokto debo, omo hairok kwbangma khwnakha. Bono central ni je Prime Minister tongnai, minister tongnai borok ADC rowi chwng tini ADC makha. Phiyaba chwngno technically je share of taxes borok gosimani, miya phuru bo hisab khailaikha, share of taxes forest o chwng 75% mani nango, revenue, land revenue o chwng 50% mani nango, ONGC o 30% mani nango, nini professional tax o chwngno 50% rwani nango. Omo hai khe borokni share of taxes mamani thangnai bosoro 3200 koti, takni budget o nukha 3400 koti. Hingke jodi chwngno on an average jodi 20% pha rokha hinkhe, chwng bwswk manai ba 210 koti to chwng share of taxes mani nango. Chwngno share of taxes bwswk rw 188, 180 thangnai bo local body omo soho. Hinkhe je samani mote to chwng maya no maya. Phiya ba tabok accord ni bising chini financial development, chini economic development rok nirok nukha. Population ratio onujayi manani phaiching thangwi tongo. Chwng manani bagwi bo chwng unity ma tongnai chini CLA sai kwlangkha. Chwng joto din unity tongnai, toto din chwng mawi phai. ADC movement chwng nukha joto unity wngwi movement khaimani bagwi ADC mao. Boni pore chini EM sai thangkha, party dui tukra, tin tukra kakha, ADC no chwngno deprive khaikha. Tini chwngno accord khaikha. Phiyaba chwng thansa kwrwi, unity kwrwi, mane chini o accord no borok implement khaiya wngnai. Hani bagwi chwng Bubagrani netrite joto Tiprasa thansa khe ma tongnai. Je maya sak. Tabok chwng samung, chini samung tangjaknai barja, responsibility tei No bo hambai. Ang to aswk kok kolok sani thangya, karon chwng sai mano o jaga chini Tiprasa ni bisingo top level o jara tongnai intellectual borok highest post o twi tabok chini Tripura haste no porichalona khai tongnai oro dais o tharara achukjak tongo. Borokni bwskango ang kok sana thangkha hwnkhe ani kok kunu value tongglak. Tamoni himale borokni aswk khe experience ang borokni bai sunani phano kwrwi. Hai phano kok thaisa thainwi sadi hinjakma ba kok kisa sawano je tripartite je accord sign wngmano twiwi to ang saglak, karon oroni twiwi bising bwrai tamo tong abono sanai hinkhe or jaga Delhi o je dino present tongnai chini Honorable LOP sir tongo, chini Honorable Chairman, chini Honorable CM sir khud tongo, borokno sai sukurui khwnarinai. Tobe kisisa kok kwcharna muchungma khe omo hai se, 2 tarikh o chini hathai kotor je Bubagrani hunger strike ni bisingtwi kaisa historic ba kaisa oitihasik movement Tripura haste o rangchakni okhor bai swijagwi tongnai. Hingkhe o hunger strike ni salo kwbangma Tripura hasteni borok rok kebo ba nogo tongtwtwi phano chaya nungyagwi borok tongmani bisingtwi jani jani mwtai no je bisa chamani bisingtwi, suri laimani bisingtwi, tei Bubagrani je chaya nungyagwi tongwi Delhi o thangsak jora twi boni ok khali khai bo suru twi bai kaisano tongmani bisingtwi boni mokolni mwktwi kwlaimani bisingtwi tinini o je oitihasik je agreement sign wnglaimani ekmatro sombhob. Tei or jaga kwbangma chini kormochari songothon tongnai rok, borok state ni phano wngthung, ADC o kormochari khainai phano wngthang, jani jani je mansak jora twi, a dino chwng kwbangma borok bai malaikha, kebo ba twi riphaikha, kebo ba dal riphaikha, kebo ba mairung riphaikha, kebo mui kwthwng riphaikha, kebo ba rang puisa bai chuba phaikha. Joto palni contribution, joto palni sacrifice ni bisingtwino tini omo hai khe chwng kaisa oitihasik din no chwng magwi mano. Phiyaba sobse kwbang credit saboni bisingtwi abo sombhob wngkha hwnkhe chini sobse supremo tongnai chini ha bubagra Maharaja chini Pradyut Kishore Manikya Debbarmani bisingtwino amo sombhob wngkha. Haini bagwi jottono ang Maharajano credit ma rio. Chwng tongo hai phano aswk khe Maharajani credit, karon Maharajani poito bai boni kwbwi kwtharni bisingtwi se abo sombhob wngo. Kwbangma chwng rajnitino, age rajniti bodolno chwng nukha, kwbangma chwng choba khlai laio dophani bagwi, dophani bagwi. Hai phano Maharaja hai khe je achievement, jora komni bisingo je achievement tubui mannai, o swngcharo belai kheno kom. Abo Maharaja proman khai rikha. Jora komni bisingo no Maharajani phan bai tini omo hai khe kaisa achievement khlaigwi mankha. Abo Maharaja proof khai rikha. Ang tei kok sanani thangya. Haini bagwi jora bathang khe kok narwkmani bisingtwi haini hai paithago chini Maharajano hambai yaphagwi khulumung yapharwi ani kok samani orono mwthakha. Hambai.